Border Truck Sales 956-661-8031, señores. Mire, señores, los voy a mostrar este Peterbilt 2013, señores. Hermosísimo, llantas nuevas. Les voy a enseñar el detalle de las llantas. Recuerda, se llama aquí Border Truck Sales 956-661-8031. Mira nomás. Las llantas, compadre. Nuevecitas. AP Unit, compresora de aire. Le voy a dar la vuelta para que ustedes lo vean perfectamente lo que es este camión Peterbilt 2013, señores. Fíjense el detalle de las llantas, el cayón. Nuevecita, señores. No andas comprando camiones ya con llanta usada. Nuevecita, papá. Le voy a dar toda la vuelta para que vean lo que es. ¿Quieren verlo por dentro? Vamos a verlo. Mira nomás, señores. Border Truck Sales 956-8031. Mira nomás el detalle, señores. ¡Qué bárbaro! Para más información de nuestro inventario, métete a www.bordertrucksales.net. Peterbilt 2013, señores. Les vuelvo a repetir la información de este tráiler, señores. Es un Peterbilt 2013 386. Con 10 cambios. Transmisión de 10 cambios, señores. ¿Qué más quiere?